Со Динеева Малик ю, Францехь тхо Ӏаш долу 16 шо ду. Со хӀара болх безаш, ас лелош болу дуккха хан яра, ну, сайн чохь, кхуза хьаеачхьана хӀара болх бан, лело сан йиш ца хиллера. Ас 87-й годехь училище чекхъяьккхина ас, со красный диплом ду сан, дальше деша лууш а, лаьаш а, хӀара болх хазахеташ а яра со. Но по разным обстоятельствам сан гӀуллакх ца хиллера. Но чохь берашна тоьгуш, сайн чохь болчарна тоьгуш, всегда хӀара болх беза а ю со, безаш а ю со, Дала мукъалахь. КхидӀа а лелор болуш ю сайн гӀуллакх хилахь. ХӀара ателье ас хьаэцна, ас болх бо, хӀокху шарахь февраль баттахь дуьйна дӀайолаелла ю со. Кху чохь оха таеш, доьхна замок далахь, коч юха дӀахадо езаш ялахь, хечийн когаш дӀахадо безаш балахь, гат ян езаш ялахь, шор ян езаш ялахь, иштта белхаш до оха кху чохь. ТӀаккха хӀинца на заказ кучамаш а, тхаьш тега а дуьйладелла тхо. Вайна ма хаьара, кхузахь, Европехь вайна хало ду, особенно зударшна вайна подходящий тӀейогӀу хӀума эца туьканашкахь. ХӀинца мелла а йолаеллехь, хӀета а вайна ма еза хӀума яц. Цундела вайн, вай къоман, вай зударша ма лелаяра, коч а, хӀума а яа, езачу агӀор тая а, езахь юха тега а йиш йолуш ду вай, Дала мукъалахь. На выход елахь, каждый день, хӀора дийнахь йоха елахь. Ас ма-аллара, иштта заказ йина, иштта коч а ю вай теган. Йохка иштта хӀара кучамаш теган оха. Дукха-м ца тега, но если спрос хилахь, Дала мукъалахь, кхин а туьйгур ю оха. Иштта кофточкаш а ю зудберашна. Детский кучамаш а туьйгу оха. ХӀара коч а оха теган ю. ХӀара вискоза ду, ну, дутӀа кӀади ду, аьхкенна чӀогӀа лело, дегӀан аьхна а йолуш коч ю иза. Зуда ялийначийн боьдуш хилахь, вай кегий зудберашна ю. Иштта костюмаш а ю вай теган. ХӀара болх хӀинца бен дӀаболийна ма бац, тӀаккха мелла а тхаьш кога хоьттичхьана, кхидӀа а, Дала мукъалахь, вай кегийчу нахана, зудберашна, вай нохчийн духар далахь, на свадьбу, свадебный кучамаш елахь, нохчийн национальный костюмаш елахь, тега а дагахь ду тхо, Дала мукъалахь. ХӀинца хӀара вай нохчийн фасонаш ю аьлла йина йолу вай модельш, кучамаш чубаьхкина болу французашна а чӀогӀа хаза а хеташ, вайгара заказ йо, эца а оьцу, шайн кӀади дахьаш а боху, тега олий. Цундела тӀаккха хӀоршна дӀагӀур йолуш ю аьлла, цу тӀехула со кхин а тега а интерес йолуш, Дала мукъалахь, кхидӀа а болх бийр бу-кх вай.